Mungkin belum terlambat. James, maukah kau membantuku? Tentu saja, Thomas. Berikutnya, Thomas pergi ke hutan berbisik. Nevis, maukah kau menolongku? Dengan senang hati, Thomas. Lalu Thomas pergi ke stasiun Never. Gordon, kau mau membantuku? Ya, Thomas. Halo, Thomas. Boleh kami ikut membantu? Tentu saja, Emily. Ikut aku. Thomas dan teman-temannya tiba di lapangan kota. Pengawas gendut heran melihatnya. Thomas, kenapa kau dan teman-temanmu datang kemari? Pengawas gendut, aku minta maaf telah membuatmu menunggu. Tapi, aku rasa ini layak untuk ditunggu. Kami persembahkan suara indah Sodor. Itu memang lagu yang istimewa. Terima kasih. Aku tidak mungkin melakukannya tanpa bantuan Thomas. Dan aku tidak mungkin melakukannya tanpa teman-temanku yang berisik.